Nisoenggipa sakantikon rimchaksoa, da·al Budbar sal, August 8, 2023. Da koborko knana skang adita koborni bichongrangko knaskana. Winter Capital-na dabidilgiparangkoba rim·na nanga inenba FIR ka·anga. East Garo Hills-ni Rongjen Bazaro merong namgijako man·anga. Da·ona bateba mikkangchi ba mikkang bilsio current-rang tik ong·e man·jawa inenba agananga. Da koborko knana skang agital mandeni genchim ong·ode, channel-ko subscribe ka·e donangpabo. Channel-ko subscribe ka·on na·simang mamungna bon·ani dongjawa indiba angna dakchaka gita ong·skaenga. Uni gimin channel-ko subscribe ka·e donangpabo. Da·o koborko rongtaleba talbate knangskana. Turao a·sel ong·anina rim·ako man·gipa me·chik saksani segipa FIR ka·anga. Re·anggipa July-ni 24 tariko Turani Mini Secretariat-o su·jeng-jeng ong·anina rim·ako man·gipa me·chikrangoni saksa Rakhi Sangmani segipa Araimal Police Station-o FIR ka·dongenba ua somoirango okgimik chake jingjengatdilgipa manderangkoba apsan daken rim·china dabiangaha. Rim·ako man·gipa Rakhi Sangmani segipa Balwan M Sangmani FIR-o janapatani gitade, Turako Winter Capital songchina aro reservations policy-ko backlog policy gnang ra·gatchina dabidilgipa A·chik aro GSMC-ni dilgiparang chong·motan Barnita R Marak, Levin CH Marak aro Balkarin CH Maraksa uni jikgipa aro gipinrangkoba ua biapo uamangni okgimik chake jingjengatanio bak ra·pachina gita okamatahachim inenba aganangaha. July-ni 24 tariko su·jeng-jeng ong·ani somoioba A·chik aro GSMC-ni dilgiparangsa uni jikgipa Rakhi aro gipin me·chikrangkoba ua biapona re·bae manderangko nirokchina gita aganachim ine FIR-o Balwan Sangma parakataha. Uni jikgipade ia dilgiparang baksa WhatsApp gita agangrikjringe uamangni ge·etanirang gitasa dakaiachim ine janapatengon uni jikgipani phone-oniko nina man·aigenchim ia dolgni dilgiparangni seatgipa message-rangkoba nina man·aigen inenba Balwan parakataha. Uni jikgipa Rakhide ia dilgiparangni ge·etanirangkosan ja·rikani gimin manderangko ding·chawatanio jak dongjachim ine janapatengon ua somoio okgimik chake jingjengatdilgipa manderangni kosa kosa apsan daken ja·kurangko de·china Balwan dabiangaha. Minggipin kobor, East Garo Hills-ni Rongjeng Bazaro merong brigipa mande saksa ganjaba ong·gija dakgipa bostuko man·anga. Merongrangko bajal an·tiniko brie cha·enggiparang simsake bajaloniko merongrangko brie cha·na gita nanggenok. Skatang nigija cha·ode haida mandena maiba effect-rang ong·naba gnangchim. Uni gimin simsake niesa merongrangko brie cha·na nanga inenba agananga. Ba maikoba brine pala ong·ode ian an·ching dakgipa mandena bisi gnanggipa ong·naba dongachim. Da·o adita video-ni clips-ko niangskana. Mingsa uiatani ripengrang, chinga re·anggipa Sonibar salo East Garo Hills Rongjeng bajalniko chinga merong dokanniko cha·na gita ra·baon chinga noko raprake niaha aro raprake nion chinga ia bostuko man·aha. Aro iasan ong·ja, mijaptamo chinga raprakon packet-sako anga raprake niaha, iako depsako na·simangna video shoot ka·emingna mesokatna gita anga donrika. Iako da·o anga raprete na·simangna ia a·palo bostuko mesokatenga, ia mo. Ia bostu, iara mai bostuanchim, bisi grakgipan bostu ong·genma, ganjan ong·genma, drugs-tan ong·genma, ta·makku dakeba daka, duma dakeba dakanga mo. Ia merong packet-oniko man·a. An·ching indaka bosturangko cha·engon, an·chingni be·enna effect ong·genma ong·jawama mo. Indaka bosturangko an·chingde cha·enga ringenga, mamungkon uija ma·sija. An·chingni chalantio janggi tanganio cha·na nangchongmotgipa merongrangko an·ching ra·e cha·enga mo. Cha·engon an·ching indaka bosturangkoba nibo chagrongna nangenga. Uni gimin na·simangba mikkangchi cha·ani ringani bosturangko ra·engon name simsake nie ra·e cha·patokbo mo. Ia nibo mo, name nibo ripengrang, na·simangna name dal·e mesokatenga. An·chingni ian Rongjeng bajalniko Sonibalo merong packet ra·baa mo. Iko chinga na·simangna mesokatenga ia bostuko. Iarangko cha·engon an·chingna be·enna namgen ong·gen ong·jawama mo, nibo indaka bosturangko chipchape an·chingna watenga. Minggipin kobor, da·ona bateba Meghalaya a·doko bijolirangko mikkang bilsi man·angjawa inenba agananga. Bijolina neng·nikaniko man·enggipa Meghalaya a·dok da·ona bateba mikkangchi namjabatgipa obostarangko chagrongna sienga, maina mikkang bilsini 78-ni gisepode mingsa power project-ba chu·sokatnagipa dongjaenga ineba aganaha. Sorkari official-rang songbatna paraka je a·dok bijoli bikotani ba man·anian manderangna nangani aro bijolini bilko man·ani gisepo namen dingtanggrikenga. Bijolirangko bikotapna man·jaengani a·sel haida mikkangchi bijolina neng·nikani namjabatnaba donga inenba official-rang parakata. Sorkari da·omiting 280 power, Hindulaska Hydropower Project aro Kainchi Hydropower Project-ni gnigipa phase-na kam ka·enga, jerangonikon 400 power-na baten bijoliko man·gen. Ia project-rangko chasongna skangan a·bachengatahachim indiba dingtang dingtang a·selrangchi da·onaba matchotatna man·kujaengachim. Ia project-rangko matchotatna komibioba bilsi 7-de nangkuaigen inenba official-rang parakata. Iani a·selsa da·ode mikkang bilsioni current-rangko da·ona baten tik ong·e man·jawa inenba koborna parakatangaha. Da·alni koborde iasan, knatimsogipa sakantikon mitela.